بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jami Arkanor imandar mumin muttaki mujahid bái boin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi Rohingya bái hísabe mor báiyain, onora beca beci cúndor mocuwara, onorar beca beci solution cúndor hísabe mottú diyan ekkán ekkán hoito mone hoó de. Ehón añára social media zoriya, duniyai totor onor zoriya, Islamolla biliyare, din mozin solibálla biliyare, din cíki faribálla biliyare, hondilla asan torika ói giyói. Ustad dóra no forer, mastor dóra no forer, beci de asé ki no hoó, nizortú jan mal kurbani gorá no forer. Tóile internetor zoriya, social media zoriya, héndilla tuáñr góror bútore tuáñre cíkar. Honó ekká maincór muúntu zaiyóre tuáñttú cíkito zaa no forer. Dinor de asé juziyat ókkol, dinor aza ókkol, dini talim ókkol, tuáñr górot tuñí hálika boói tái héngori cíki faror, hondilla asan surot ói giyói. Ze duniyar zetodilla allama, cék ókkol, ustad ókkol, héndilla Allar woli ókkol de asé duniyar de asé neçor mazé aigiyói goi, din loiyaré, Kuran hádis loiyaré añárar muúntu házir ói giyói goi. Te añára sis hínoré kimot no dir. Bazai didde ó bála ham uán no goríbolla, óde tobligor jomatot za foribó, óde hámaha madrasa mazé za foribó, hámaha de asé ki nam hoó toblig gorá foribó. Héndilla hodún bazai didi, halake toblig ó honó goródde no. Ó jihad sura hodún manúic neba, ekká hotá dóro. Ei jihad sura ziín asé, ziín dinottú nili giyé goi, híinottú bana tessa hotá, tera hotá, bañra hotá, e théngala diya hotá, híin mor báiyain. Noóile añárar agor zomanar mazé din cíkito de asé, Indiyattú de asé, Pakistan zai foijjé, Arkanottú Indiya zai foijjé, Pakistan zai foijjé, duniyar e matáttu o matá zai zai héngori din cíka foijjé de. Tóile ya ehón tuáñr góror mazé tuñí hálika boóriyo, tuáñr héçe de asé duniyar title ola, duniyar de asé ki nam hoó, nombor faiya elómor mazé hár etebare, de asé ki nam hoó, corar etebare, de asé elómor etebare, hár etebare buzé de, zane de, héndilla maincé tuáñre de asé tuáñr góror bútore cíkai farer. Íbare beton diya no forer, dam diya no forer. Ziyán tuñí neçor mazé maijjó, híyan tuáñr muúntu házir ói giyói, din cíki faror. Hondilla asan mamala mor báiyain. E zomana kiyólla toblig gorá forer ar? E zomana ibár thaim ibár mazé añárattú jihad gorá foredde. Te jihador mazé ulamaye keram ókkol asé, fottí din ki jihad gorá fore né? Tóile de asé, dhai dhai bodoli bodoli jihadot zadde óna. Tuñí boói, boói kiyá roiyé? Toi boói de híine añára sura kerat cíki no fari né, córiyot ókkol cíki no fari né mor báiyain. Ó añára hákikotor mazé añára bála ham goróya no de. Bála hamoré dei no fari de. Ibín de añára moza gorí de na. Noóile jihad fi sabilillah zoriya din yián baki asé de. Jihad fi sabilillah zoriya musolman baki asé de. Jihad fi sabilillah zoriya musolmanor maa boinain izzotor bútore hefazot asé de mor báiyain. Jihad fi sabilillah zoriya tuáñr mosjid modares baki asé de. Jihad fi sabilillah zoriya tuáñr kolima corif baki asé de. Aijja hén ekká de uñca ham añára goríbolla toiyar kiyá nái? Ei jihad yián hámaha duiyán ciz beca beci dorkar. Ek nombor nizor mal, hamaiya mal di féla foribó. Híya baade nizor jannan di féla foribó Allar rastar mazé. Toi Allar mazé de asé 100 dorojat raikké de héçe. Tóile kiram hoó, akéri dorojat Allar mazé kiyó dibo de? Jihad fi sabilillah mazé. Te Allah razi óibo de ki loi? Jihad fi sabilillah loi. Eén ekká de kimoti hamoré añárattú goríbolla, añárattú sáñt dibolla mone hoó né? Toiyar óinne? Añárar sábiti, añárar de asé ki nam hoó jozbadi, añárar de asé ki nam hoó mumika age bora, hoó de há kiyá no zar mor báiyain? Añára e zobin hoó de híyan, théngottú loi zobin hoó de híyan ki ciz, añára buzí kiyá no farir? Aijjó kiyá dá dóijji? Aijjó kiyá ar zonor duarot, aijjó kiyá ar zonor háñcot, aijjó kiyá ar zonor hotár tole, añárar gairot hoçé giyé goi? Himmot hoçé giyé goi, gairot hoçé giyé goi, jozba yó hoçé giyé goi, iman ó hoçé gel goi. Eén ekkán bála decor mazé, eén ekkán bála nosol, bála koum, Ruáingga hoóde íba bicí bála koum, aññí toó híyan buzitam. Bicí izzot wala koum, híyan buzitam. Ehón izzotor ham, bála ham, koum híba no kiyá gorér, bála koum, bála maincé, bála zati báiye. Tóile añára Islam hákikot zeddúr gorí buzá foittó, héddur gorí añára Islamoré no buzí mor báiyain. Ehón óile toubu ilallah goríyaré, Allar hañsé rujú óiyaré, touba istigfar goríyaré, Islamor kama hók añára buzíbolla bóliyaré, Islamor hók mozin Islamoré buzíbolla bóliyaré, dinoré buzíbolla bóliyaré, Kuran ar hádisoré buzíyaré, íte asé ki nam hoó, bála ham, din Islam baki táa de ham, nizor hók baki táa de ham, nizor izzot baki táa de ham, nizor ahál nosol duniyar mazé baki táa de, héndilla ekkán ham, jihad fi sabilillah. Allah pake more onoráre nizor jan loi Allah dide, jan loi Allah dide, mal loiyaré, goríyaré, e Arkanor mazé ze Mog Bormar terrorist ókkol añáráre genocide goijjé, hítararé hótom gorí félaibolla bóliyaré Allah tabarak wa taala more onoráre toufik douk. Allah tabarak wa taala more onoráre dase ki nam hoó, kama hók, dase ki nam hoó, Islamor hókoré, dinor hókoré, Kuran hádisor hókoré adai goríbolla Allah tabarak wa taala toufik douk. Allah tabarak wa taala hé imanor sáñte, hímmotor sáñte, jozbar sáñte añáráre mumika age kodom bari zaiyaré, e nizor piyara woton Arkanottí Mog Bormar terroristoré cáçai cáçai kotol goríyaré, nizor dinul Islam kaim goríbolla bóliyaré, nizor mahábub mozlum Ruáingga koumoré bañsai loibolla bóliyaré Allah tabarak wa taala toufik.